Kuba naaza kweshongora etaara nikiza kuba naayiha aha muramwa eki kandi tingenzire hagire owaamanya eki nyine then kiiheho eki kandi Naayesiima mbwine ogu n'amateeya agu nkunywa imwe Naayesiima mbwine ekikopo swiiti eky'ekyobwoki Baby iwe toine mushango Yija have some fun Oh baby iwe toine na rwanju Toine nziro Okanaaba wayera baby Nondiisa ebikiro Ntakwine ndyoka omu kiro Nayesiima mbwine King na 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 Nayesiima. Alright, it's Ankole Media take this, I'm Asobode Sparks and one savage on it, yes kandi nka burijo nkoku okukimanya nomanya nyowe tinkureetayo aba tinkureeta aba rahisi so right about now nayesiima nkwine. Ogu n'amateeya agu nkunywa imwe Toine nziro Okanaaba wayera baby Nondiisa ebikiro Ntakwine ndyoka omu kiro Nayesiima mbwine Ogu n'amateeya agu nkunywa imwe Ladies and gentlemen, introducing the man himself, King Nana. Nana, yes, King Nana. Yes, Ankole Media, mwebale munonga. Blade, what's up? Mwebale munonga. Tufura ab'amaani munonga munonga omu Western, nitufura. Teeka level endiijo guys. Thank you very much. Kirungi ni kirungi. Bitu vibe vibe ko hare vibe nga ziri wa. Feeling, music is the feeling for us. Nitukimanya ngu music oyine kuba oyine feeling. Abantu nibaba nibenda ekintu kikubanyumira. Tokuza kuba bored and I watching you as a celeb oba star. So oyine kuba oyinemu vibe egyo ba enjoying. The last time obu twabaire twine aha tukaherera tukaba turi niho wamara kurekura ekyeshongoro eky'amate na Penny Patra audio by then okaba otakareleasinze video how far now wasya nka video yashohwire ni. It's moving eshaaha egi tisitoma ninga shi tinkwefuuza ninga ki kugira ekyeshongoro kigyerizeho ku workinga good it's breaking so nikigyerizeho kukora kurungi munonga nikizaana every TV nebaasa kukiteera so it means it's a hit. So the other time the other time Other medias nikiba nikyoreka kiri somewhere. Okay the other time tukaba obu waruga hanu okaba oyine audio yonka wakozire video yet video ninga. Video is already out by the now 2 weeks so ningira mukironde aha YouTube King Nana and Pen Patra Amate tekamu Amate King Nana and Pen Patra obase kumfollowinga ofune ebindi ebyeshongoro biriho bingi kwonka ningira that's my break soon now when you say Amate you say King Nana like it's my Audio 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 by who video by who? Yes audio by Bruno Beats Alpha Music mwana bless bro ekintu nekyamaani munonga then the video it's ja live is my bless is my everything kuba n'omuntu nyowe I was in Kampala ndikushoma kwonka akambeera kumpi nawe aho hihi so atwire nandeeba since when nkiri omu ishomero so ku namugambire nti mwana ekyo kikwaza omu western nkore ki ka niinyenda hit yangye ati hit ka nituzikorera so yangye ati ninza kukuyamba yampa ka offer aku yampiire naatayo aku naabiire nyinemu yankorera hit but I bless I thank him it's a massive video banange you look it out it's very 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 massive so gyenda YouTube otekemu King Nana Amate banange it's fire video you will watch it and enjoy. Ladies and gentlemen, so so project eriho eriho Ja Live na Bruno Beats. These are two legendary producers wa audio na video. How was it working with them? Kikaba kiri kita muka oka, oka, like okufuna Ja Live mukija mwakifuna muti? Ningira n'okugira ngu kare aba bantu mbakozeise banastandingire kuba Bruno nyine nk'ebishongoro bye nka bitaano ebi ankoriire since after covid so now like 2 years so it means yanastandingire namanya eki nkwenda. Then Ja Live I was in Kampala before akankora video was I singing in Luganda by then so n'ekindi arikundenda ndikubeera aha studio ebiki nk'ebyo so akanamanya kandi namanya ngu mpaso na music n'eki na video. Ukaba wayeshongwire Luganda before? Eh, but I was in school just kugyezamu tukwegyezezamu nk'ebyo nk'okuba noshoma noshomera kuriya of course noine ba friend baba Abaganda niiwe notakwenda kandi oshongore ebi batakwenjoyinga so you know ori omuri egyo vibe kwonka otari serious by then kwonka akanandeeba arikumanya ndikubeera aha studio eki nk'ebyo but when I get that song nawe yakikunda yagira ngu eh it's the song it's nice it's not like Runyankore even it's like Luganda so yagira ati reka nkuyambe nkupushinge even he blessed me yaronda n'ekifo buri kimwe kyona kyari omu video the one just akenda kunyamba blessing ajya yanteeka ndaija musiime bwanyima bwanyima just yampa That's what you're doing. So I thank him Bruno Beats Ja Live I thank you nibo bambere I think in industry. Bruno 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 being a legendary producer bingi nibatyaga kumugyeragyeranisa n'abaana abasya abu twine omu industry. Iwe Bruno nk'omu ba producers ba Western Uganda nomuheereza ekifo kya kangahe? Hati kati tokyamucopinga na kunuya. Ready is in Kampala by the way kuba ekyeshongo nabirecordingira abitwara Kampala abimixingira kuriya so takiri muri level egyo so naye mureeba nabaasa kuba ari nk'omu second bara nisiima obare Atini omuteekeho aho nabaasa kwijuraho kuba aine vibes eziri melody ziine melody nungi Beyond him. So Western tukamanya eki turikwenda nkaitwe. But nimwija kureeba yakorera ow'amaani munonga yafa akaba mutakimubaasa kwonka is good. Mwamwikiririzamu is good naamanya kandi taine eituma naikirizamu na na believinga omu talent. Yareeba noobaasa ku performinga gye ninga shi noobaasa ku actinga gye naakuheereza chance tainemu okweyendeza ninga shi kwendeza abandi naayendeza buri omwe kureeba ngu yaagira yaahika then amusiime after. So I thank him is good yes. So then iwe okukora na okukora na Penny Patra, Penny Patra nitumumanya n'omweshongozi owamara akaire tutakumureebaho like how was it n'owa approachingire ondiijo first niiwe ninga Penny Patra niwe I'm the one by the way. Patra yes nkaba nimuhurira ndikumukunda kuba is she's good eh na ayeshongora gye munonga so I was ndaza somewhere ahi nkubeera nkaho kandi na haihi nanye aho eh tihari hare munonga so namuteera music yangye yanya ngu eh guy nga you perform no oyine music nungi eh namushaba nkoku okushaba omuntu that song it was even in studio nka nakirekodingire eh namutwara yateeka even that verse ekeri neyangye kuba nka nakimazire nagira nti Kora egyo eya kabiri nayo just kituye ngu kyaba kiri yagivibingamu kyarugayo gye so Regardless kikarugayo gye. Eh yes kikarugayo gye twajwarana toka comparinga okagira oti ogu yayimba kubi ogu yayimba gye kandi nikyo kikuba kirungi aha collabo mwine okureeba ngu mwena mwa balancinga omuntu tiyayimba okaza ahansi kandi nikiba kibi kuba yakuha collabo akakuyimba akakusinga collabo neyo yakutwara neyo yaba eye so so nkagyezaho kare kureeba ngu Nagya ahi naahika. So project aho project aho niho yahika video yashohwire audio yashohwire so next step hati neha wa watuhireyo ekindi oriyo notekateka okutereza. It's called Etaara Etaara it's a nice song I believe it's going to be somewhere. So ekyo nikishohora ryari? It's going to very soon just kwonka nituba twine okuha gap y'eki ky'amate kureba ngu kya movinga. Kyana kubahamu nk'akapera if it's not. Nobaasa kutuheereza akapera kugira ngu otwibize otwibireho kakye. Kwonka it's not good sometimes. No, as long as project ya. Nayesiima mbwine. I want to sing the etaara eh but ekinkuba ninfa to push this amate kuba ku tukupushinga kiri twapushinga eki tu confusinga abantu eh let me sing the amate then the vibe this then they wait the other one Bo bamanye ngu etaara eriyo neija kwonka tukyeshongora tugire oku twaryamiramu amate kandi I think it's moving song so reka tubahishongoremu amate that's what I can say kuba naaza kweshongora etaara nikiza kuba nahihamuramu eki kandi tingenzire hagire owamanya eki nyine then kiiheho eki kandi so eh. Nayesiima mbwine ogu n'amate aginkunywa imwe Nayesiima mbwine ekikopo sweet eky'ekyobooki Baby iwe toine mushango Yija have some fun Oh baby iwe toine na rwanju Toine nziro Okanaaba wayera baby Nondiisa ebikiro Ntakwine ndyoka mukiro Nayesiima mbwine King na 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 yes is a YouTube searching Amate King Nana it's a moving video audio so etaara is coming soon after this song kwonka twaheza kweshonga etaara timuraaze ku vibinga this one ninza kuba nakiita nyena nkihe time like nkihe time tubanze kize omu bantu bakihurikize bakifeelinge yes nitukira kukweyitira vibe oshange ekishongo kiriyo nikimuvinga okisaho ekindi Hati abakiihaho amaisho kandi it's not good for us we are try kureba ngu ahi twahika so nituba nitwenda ekishongo kinteeke somewhere then ndugeho ntandike nyowe then I go up there so go there on YouTube search Amate video I have other songs Nyongyera, Tibigambo, Angelina, Charlotte they are still there so nobaasa kuzayo obaase kunsakinga ofollowinge music yangye ohurikize good music just but what I expect I expect another collabo in Kampala so that's why I try After like one audio there oba ninsuubira kugira ngu nkore collabo ya Kampala tugire oku twabalansinga ekintu abantu baatumanya kuriya western baatumanya, central baatumanya so tukibalansinge ba fans baitu banyumirwe ekintu eki kuba nibakunda music yaitu there. So abantu at one time there are rumours ezaabaire nizigira ngu you were once Megaton's manager. Aa Megaton is my friend by the way, is my friend n'omuntu orikubaasa kunyebuuza even n'obu akuba aine ekyeshongoro nanda kuza kukikora nabanza agira ngu hurira kuba nyowe I have a I can listen a good song nimbaasa kukihurira mpurire ekyeshongoro nkihurire mpurire ngu it can be good nomanya hariho ekirikureeta kuhurira ekintu okakihurira okahurira haine oku kikufumita so Nanyebuuzaho nanye mwebuuzaho kare is we are friends omwe naija omuka na omwe tushangana somewhere tuhurikizanamu kare nakurecordinga I ask him nawe na yakukora even I have a new song is called my love is coming soon it's nice one nkakihuriramu kare atakagirecordinga kwonka it's nice one so naje nyebuuzaho nanye mwebuuzaho kare as a friends kuba music noine okugaita emitwe mingi kureba ngu wafuna ekintu kirungi abantu mere ebirungi bo tibari ahi kugira ngu obe okikozire wenka obe okikozire one head It's not tikikumininga big bo nibenda ekirungi oba okikozire bantu 50 oba kikumi ekibakutusinga Kampala nibegaita oshanga I have five writers I have producer nka batano mixers master batuhe ekintu kirungi tukikunda kwonka itwe omu ahi kyaraba so twine okwegaita nka as a westerners. Tumanye ngu music just it's a one love and buri omwe aine ba fan be eh so kwonka obumwe noshanga omwe nafitina ondijo and it's not good when you fitina wafitina you omanye ngu nokubikora kwonka there is a time As in, kuba hariho anything ekyokukora ekibi nikikugarukira omu maisho gawe. hariho owarakutiireho ekikono okagira ngu ngu buri omwe nafitina. I'm open by the way I have the some medias here in western bainemu akantu ako nyowe kare nakarebire kuba I was not here but nka nimbihurira kwonka nintandika kubireba kwonka nituba nituba respectinga nabyo nibituyamba Oreeba hare. Omuntu ku akukunyiga otagira ngu nyowe I can go down. Where was that? Nikinya Akabaho kita akabaho Eh, in club omuntu someone can tell you ngu you, you form him in like 2 weeks takushashwire just you want to just push your song as a nk'okuba nomanya oti ba fan bangye aha bariho kwonka kugira ngu omuforminge and you have shows noza kufuna show endiijo 2 weeks oshange ekyaba eki kyabareete then the other medias noshanga omuntu hariho ori paid kuba industry harimu okushashura omuntu akushashura nashashura ondiijo agira wahurira eri izina otakanteekayo eh so twinemu ekyo ekikono ekyo itwe nka musicians twinemu okwenyegamu nkaitwe tukweyendeza buri omwe nayenda agume ari ahaiguru and it's not good kuba buri omwe aine ba fan be nyowe bwanyine audience yangye erikunfollowinga nkanye niiwe oine eyaawe so nogigaita Naaba nintu ngoma ndikweshongora noobaasa kuba ori sherura orikweshongora ninga shi ori Lyantonde. Don't kuba kuba wenka nabwo nikibi kuba noine okwebuuza kumanya ngu oine audience waafuna ekizibu omanye ngu abeshongozi ni baingi nibabaasa kumbeereraho omuri ekyo kwonka ku tukwenda ngu tube twenka oshange omuntu naabaasa kukureeba agire ati aah akubuuze ati nibakweta oha? Even you're going to perform akugire ati nibakweta oki mugambire eiziina tirigayo hati oyebuuze eiziina niryo kizibu ninga yaanareeba nyowe so kyoreka ngu haine ekiri enyima ye nkawe Kiri paid so kiri omu western and Kampala nokureba abantu nibamovinga media yo tekushosora nitwesosorora westerns we, we should twegaite tufuuke abamaani mwana yes wanomanya ngu oyine talent just yagariza wakukundiza wayekwegariza nofuna kihango. So so then by the way then omuntu oraabe nayetaaga music yaawe of course waba atugambire aha YouTube atugambe platforms ezindi Yes on platform zoona nobaasa kuza aha TikTok most abingi niinyima aha TikTok eri nk'eshazireho so nobaasa kutamu King Nana 44 just watamu King Nana yakureetera enanka kure page yangye obaase kunfollowinga omanye ebi ebikuhappeninga ebikunkwataho eshaaha egyo yenyine kuba nimba nyine okuuploadinga buri runaku ningira ku naateekayo kureeba ngu aba fan bangye banfollowinga so then Facebook King Nana King Nana nobaasa kunteekaho onfollowinge buri hamwe Twitter King Nana buri hamwe hoona King Nana then YouTube teekamu King Nana Ndiyo ndikukozesa as my stage name yes so mbaasa kumfollowinga then teekamu ekishongoro waaba wakikunda munonga oba nikyo wateekamu kyenyine n'eiziina ryangye you get it enjoy it's nice song so ninyeshongora love music yonka love music just ebyokureeba ebintu ebikunyumira abantu baitu ba buriijo abakazi mwenjoyinge mufollowinge nyowe King Nana Ahabw'enki abakazi abakazi nibo baine okufollowinga ahabw'enki? Aa it's like this kuba nitumanya omushaija tari omukazi arikuba ari aho ari ow'amaani ataine mukazi so mbwenu nyowe omukazi we yankunda noija kukufollowinga nyowe as a artist nobaasa kuba otari artist wangye kwonka omukazi waawe yaaba artist wangye it's time for show it's a family day nogyenda nawe it means tinkabaasa kugira ngu ntandikire aha bashaija omukazi yaaba atakunzire music it means nimba naagita naaba nyine abantu kikumi Nimba ndi omuri bibiri so it means big so wayeshongora love music and abantu bakoowe tibakyenda message music kushanga message eyokubagambira ebizibu biki but, but you want to enjoy love love it's everywhere you can send your mom you can send your dad everywhere. So that is King Nana for you, that is King Nana for you. So King Nana, this is like a by the way, nobaasa tugambirira abantu ba Mwizi sub county kugira ngu DM Swagger ariho naija aha ntebe ya LC5. By the way aba Mwizi muri blessed munonga munonga kuba nimanya ngu in Mbarara now DM Swagger itwe nitumweta DM Swagger imwe nkumanya muramwete Ronald. Mweta Ronald Bataringaya. Ronald Bataringaya of course is a big here in Mbarara is a problem it about in media ayambire abeshongozi abateire music naba promotinga naba pushinga aine brand nabakwata video so imwe muri blessed mukakimanyire ngu omuntu ou mwine ari problem in Mbarara even nasinga mwizi so mwaba mwamubwine naza kubaretera abandi itwe atureete oshange in that day Twabeshongorana busha even takukwetaaga kuba atuyambire munonga so mwizi muri blessed nomanya ekintu kushanga ori omuntu mumwine kwonka atabakimanya ngu nowamaani aha tibakakimanyire kwonka eki ari nafuuka is big kuba we yabreakingire embarara all artists nibamumanya tihaine mweshongozi owakugamba akabura kugira so mwizi anytime we are coming there to perform there this king nana so musupportinge mumuhe oburuuru naza kubaretera bingi munonga munonga oshange mwizi yaaba eyamaani munonga ningashi yaza aha level endiijo so don't Mutakaheza kandi kuhereza abaana mukareka omuntu owanyu wenyine kandi okumanya ngu aine omugasho ayambire ebindi ebicweka ebitari byanyu so DM Swagga, Ronald Bataringaya muhe akaruuru mwizi turiyo nitwija Of course, that is King Nana for you. Kanko kuyabagambira ji yaba Nkole Media. The my name is Sparks. Nkole Media. See you when you see us. Vroom vroom. Aha. Ah. Ah, everybody yeah, abamwizi yeah, everybody yeah, ujani na di yeah. Itwa bamwizi twena karuru tukae Ronald, amutuhire Ronald, atarinda ya Ronald. Reka bamwizi twena karuru tukahe Ronald, amutuhire Ronald, atarinda ya Ronald. Oh, remera hamurama utarija guterebuka remera hamurama Ronald niwarutambusya. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kale. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.